Gracias, Roy. Estamos en la Easy Clase y hay unos niños, especialmente Valentina, ha traído un trabajo maravilloso hecho sobre las redes que hay en el mar. Porque tu abuelo es pescador, ¿no? Sí. Explícanos un momento. A ver, cuéntanos lo de tu abuelo. Mi abuelo es pescador y mi padre. Mi abuelo no sé qué peces cogió, pero eso lo hacía cuando no había nacido, era un adulto. Y mi padre un día pescó un tiburón y también pescó un pez super grande. Bien, vamos ao traballo que trouxeches dos tipos de pesca. Explícanos. Anzuelo, esta es red de, esta es cebo, la red de anzuelo, le enganchas una comida y el pez va por ella y la coge y así se engancha y la tira y así tenéis la. E unha cousiña que esta rede que trouxeches a clase tan enorme, que tipo de rede é? La red de cerco, porque porque esta sirve para peces que andan en grupo. En grupo, non? Significa Vale. banco de peces. Moi ben, e a que está debaixo, cal é? Esta es super mala red de arrastre, porque le puse un monstruito porque es super mala que arrastra todo. Arrastra todo. E a nasa, que son as nasas? Las nasas son estos que hay alguna en la bolsa blanca que le pones ollas para que se aguanten y se enganchan. A ver, espera un momentito, Valentina. Rubí, vai a esa bolsa blanca e mira se hai unha nasa, que vamos a vela. Entón, Martina, ti que estás suxeitando aí? Que tes? Unha rede que é enorme, eh? Como... Non há outra cousa. Como dixo que se chamaba esta rede? Rede de? Red de cerco, non? Moi ben. Vale, sí. Colla, leva aí. Dalle a Valentina. Dalle a Valentina que explique o que é unha nasa. Esto es una nasa que se engancha a unas ollas con anclas y después las van a recoger. E que se pesca nesas nasas? Le pones una comidita y se enganchan peces, pulpos, se atrapan cangrejos. Centolos. Sí, muchos peces. Y cada red, y esta es red fija, la red fija es es una red como una tela de araña. Aquí los y en todas las redes los pececitos pequeños escapan menos en esta. En a de arrastre, que é esa que di que es, lle puseches un monstruito porque é moi mala, non? Porque arrastra con todo, non? Sí. Vale, e Rocío que ten na man, entón? Que trouxeches tamén? Concha. A ver, saca algunha máis, Rocío, desa bolsa. E esta. A ver, hai moitas, moitas. A ver, Valentina, solta o traballo que o vai coller Sergio e vai alí e explícanos as cunchas. Vai alá con ela. Vai, e explícanos con Rocío que hai. Suéltate la red, suéltala. A ver. Explícanos algunha. Esto es dun cangrejo. A ver, móstramela, por favor, a do cangrexo. Esta sirve para ir a esta fuimos a un fui a un faro y aí en ese faro había esta concha que ponía 0, 0, 0, porque aí empezaba el camino al monte de digo, De Santiago. Sí. O camiño de Santiago, moi ben. E sabedes que de un animal que se chama zamburiña, que está boísimo, as zamburiñas. É esa que ten Rocío que parece moi alongada, sabedes? Sí, yo lo sé, una navaja. Navallas tamén. Con mi madre. Navallas. Bueno, pois, eu penso que estes rapaces que están aquí, e sobre todo Valentina, merecen un gran. Moitísimas gracias. Vamos a hacer.